Guys, cekernya gendut banget kayak aku. Oh my god. Halo guys, ketemu lagi barengan aku di channel Caca Hadi. Terima kasih untuk kalian yang sudah klik channel aku ya. Hari ini aku mau makan ceker mercon. Oh, kayaknya pedas banget guys. Ini ada juga lalapan, ada minumnya yang seger-seger, ada nasinya dikit. Takutnya nggak kenyang. Oke, buat teman-teman semuanya yang belum subscribe, aku minta bantuannya subscribe ya, biar channel aku makin berkembang dan aku makin bisa menghibur teman-teman semuanya. Oke, yuk kita makan bareng. Yang kebetulan baru mau makan, berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minum dulu. Haus guys. Cekernya guys. Oh my god, gede banget. Cekernya gede banget guys. Bismillahirrahmanirrahim. Pedes. Mantap banget rasanya. Hmm. Guys, cekernya gendut banget kayak aku. Oh my god. Hmm. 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 Ini enak banget guys, sumpah. Tadi masaknya agak ada dikasih kencur dikit. Jadi rasanya mirip-mirip ke seblak. Hmm. Hmm.
enak banget. Asli ini enak banget, pedas. Karena aku suka kencur, ini bau kencurnya bikin tambah selera makan. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ludes sampai bersih. Enak banget guys, bener cekernya, mantep banget, enak. Buat teman-teman di rumah yang kepengen mengolah ceker seperti ini, sok atuh ya langsung ke dapur. Buat teman-teman semuanya, terima kasih udah nonton video aku sampai akhir. Jangan lupa aku minta bantuannya untuk subscribe, like, share, komen, dan juga nyalakan loncengnya biar teman-teman gak ketinggalan setiap kali aku upload video. Update-nya setiap hari jam 11 siang ya, jangan lupa ya guys. Oke, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Sampai ketemu di video aku selanjutnya dengan masakan yang berbeda. Dadah!